Kada bungas pang guru jar bacadar. Ya kada apa-apa. Kada apa-apa ai. Cuman ingatakan binian ai, bacadar tu ada batasnya. Bila urang handak badatang, jurang buka, harus dibuka. Karena lalakian itu baisi hak, boleh melihat wajah dan melihat tapak tangan muka belakang ketika melamar. Kita badatang jar, jenguk biniannya hari ini. Sekira jangan tertukar kucing dalam karung. Biniannya bacadar. Mulai kenal sampai hari ini kada pernah melihat muhanya. Tiba-tiba lakiannya handak khitbah. Khitbah ini artinya badatang. Supaya jangan keliru, buka cadarnya. Buka. Ini baya urang anu, jangan ja. Aku kena kada istiqomah berarti aku. Oh, talalu alim galuh ai. Luput. Pas urang lagi handak melamar, di situ pian harus membukaakan karena urang berhak melihat muha pian. Sebelum inya menikahi, berhak melihat te. Muha tu penting jua ya lah. Kada kawa pang kada melihat muha. Betutup haja tarus. Sakalinya waktu badatang kada hakun buka, tu patut dicurigai. Patut dicurigai itu. Heeh. Pas talanjur mangawini ya, Pak. Sakali dibuka, jerengau sisingut. Tabal banar. Nang kaya nang pak kumis apa? Sisingut, ada urang bibinian kaya itu. Bapadah ngaran artinya Mahline. Sakalinya Mahlane. Nah, hati-hati itu. Makanya bila urang handak melihat tu wajib. Kalau pina ada nang kada nyaman bagi si nang handak badatang, harus terbuka, jangan badusta-dusta. Masalah jadi kada jadi itu belakangan, nang penting melihat dulu, kaya itu urang. Mun urang ahli firasat kan melihat muha, oh, cocok haja nih wan hati nih. Melihat pulang telapak tangan muka belakang, mun urang nang ahli melihat tanda, melihat am ja tangan pian jar. Nah, anu julaknya memeriksa. Nah. Kayapa julak, jar si Utuh nang di higa. Kayapa julak? Jangan gin jar. Napa julak? Pangulir ngini jar. Amun urang ahli firasat kan tahu garis tanda-tanda tangan tuh. Oh, ni tangan urang pangulir. Oh, ni tangan urang nang dikawini lakas sugih. Ni tangan urang nang panampilingan. Laki jua bisa tampilingnya. Wah, itu urang ahli firasat pang. Mun nang kita kada ahli firasat ni, kada kawa ai. Mun urang ahli firasat tu jar, melihat di tangan ni gin pinandu, sampai ka dalam pinandu. Sampai ka dalam pinandu. Itihi. Kawini ha tuh aja. Bagus barangnya jar. Oh. Julak, julak. Bagus barangnya tuh aja. Kada perlu anu, aku ni handak wan ikam ja, lurut pang dulu ja melihati jar. Kada perlu nang kaya itu, lurut dulu salawar ikam ja, melihati dalamnya. Kadada urang kaya itu badatang. Urang maitihi di tangan ja, telapak tangan, muha diitihi urang. Bibir nang kaya ini binian tu alamatnya ini. Kaning nang kaya ini alamatnya kaya ini. Itu. Mun disambati nang kaya itu tuh habis ketahuan rahasia perusahaan. Nya urang mau manyambat tanda-tanda kaya itu tuh bila belajar baduaan. Belajar baduaan, belajar urang sedikit, nang bubuhan santri-santri nang harus tahu kaya itu mun di tangah umum nang kaya ini jangan dibaca-baca lagi. Bisa dibaca mun tanda umum, mun pacang mengarah kepada tanda nang talalu khusus, nah itu bahaya. Bahujung bulik majelis muha kawannya dicangangi lagi. Jar guru tadi leh, jar bila bibir kaini, anunya kaini ja. Habis. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك. ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ومتعنا الله بطول حياته ونفعنا بعلومه وأسراره في الدارين آمين، إلى أن قال. Halaman 30 yang keempat. Keempat di antara kewajiban istri kepada suami. عليها ألا تنفق من بيته إلا بإذنه. Jangan menafkahkan harta suami kecuali ridhonya. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, لا يجوز لامرأة عطية إلا بإذن زوجها. Jaka diartiakan, bah, kada boleh bagi seorang bibinian melakukan atau memberikan sebuah pemberian إلا بإذن زوجها, melainkan dengan izin lakinya. Jadi bibinian ketika handak bababari wajib minta izin laki. Duit nang diambil duit laki, maka berarti wajib minta izin dengan laki. Jadi misalnya, Bu ai, di rumah itu duit wadahnya belain-lain. Ada duit spesial untuk belanja rumah tangga. Ada duit misalnya spesial ampun pian. Berarti duit yang spesial belanja rumah tangga ini kalau handak digunakan itu wajib atas izin suami. Karena itu mutlak ampun laki bahasanya. Tapi kalau duit itu ampun pian pribadi, silahkan pian menggunakan ke mana saja, biar kada minta izin kada apa-apa. Contoh, laki ini maunjuk duit 300 ribu. Ujar laki, 200 ribu gasan perbendaharaan di rumah tangga. 100 ni umanya ai aku membari gasan ikam. Bonus. Nah, 100 tu berarti ampun pian. Ternyata setiap hari pian diberi laki 100 ribu misalnya, takumpul 10 hari jadi sejuta berarti duit pian. Lalu pian misalnya handak nyumbang, handak membari kuitan pian, handak membari dangsanak pian, kada bapadah lawan laki pian, mboten nopo-nopo. Kada apa-apa. Karena nang sejuta tadi duit ampun pian. Beda halnya bila pian maambil dari perbendaharaan rumah tangga. Jaka 200 sehari disimpan gasan perbendaharaan rumah tangga, 10 hari berarti 2 juta. Tiba-tiba pian handak maambil nang di situ gasan pian memberi kuitan pian. Itu haram hukumnya si bibini tadi memberiakan bila kada dapat izin lakinya. Paham gak, Bu? Nah, itu, Bu. Jadi guru, kaya apa gini kisahnya, jar? Kaya ini pang. Di rumah tangga tuh, Bu ai, sebujurnya kaya ini. Harta laki, ya ampun laki. Harta bini, ya ampun bini. Sebenarnya kaya itu. Kadada sambatan harta laki, harta bini. Kaya itulah pian lah. Ini banyak nih binian nang kaya itu, bila sudah kawin, menurut inya, apa nang ampun laki, itu ampun inya. Kada, galuh ai. Kada kaya itu bacaannya. Laki ya ampun laki, bini ya ampun bini. Kecuali, nah, ada pengecualian. Kecuali ada perjanjian. Misal laki ini bapander, mulai aku menikahi ikam, sampai berapa waktu jodoh kita diberi Tuhan, apa nang kumiliki itu jadi ampun ikam. Nah, hanyar harta bersama ngarannya. Paham lah pian? Makanya binian tu kada kawa asal-asalan. Bulihlah guru ja menjimpit duit laki kada bepadah. Hadang dulu, kasusnya kaya apa? Itu kan lakiku, bujur laki pian. Tapi babnya ni maambil ni dalam hal apa? Kalau pian maambil sedangkan laki pian sudah maongkosi pian, sudah memberikan nafkah yang wajib kepada pian segala macam, lalu pian maambil lagi handak manambahi karena rasa-rasanya apa yo, asaan kada cukup, padahal cukup, tapi handak maambil lalu kada bepadah, bolehlah? Kada boleh. Dalam hadis Nabi pernah Hindun mencuntan duit Abu Sufyan. Dulu kan Abu Sufyan tu kafir, Hindun kafir, bahkan Hindun ini nang mamakan apa? Mamakan jantung Sayyiduna Hamzah mantah-mantah waktu perang Uhud. Ternyata akhirnya masuk Islam. Namun sifat Abu Sufyan mulai inya kafir sampai Islam kada beubah satu sifat, pamalar. Abu Sufyan tu pamalar orangnya. Pas si Hindun ini satu hari kada diberi duit oleh Abu Sufyan untuk ongkos hari itu. Lalu Hindun babisa-bisa maambil duit Abu Sufyan kada bapadah sejumlah ongkos yang diperlukan hari itu. Paham lah pian? Lalu Hindun ni rasa-rasa kada nyaman. Hati ini kada nyaman maambil duit laki kada bapadah. Maaduakan ka Rasulullah. Ya Rasulullah, kalau ada laki pamalar, lalu kada maongkosi bini hari itu, sampai bini ini gasan makan kadada, gasan nginum kadada, karena laki kada maunjuki. Bolehkah bini mancuntan duit laki kada bapadah? Ngaran cuntan tu ya kada bapadah. Mun bapadah tu kada cuntan ngarannya. Bolehkah maambil duit laki kada bapadah sejumlah ongkos hari itu? Apa jawaban Nabi? Singkat banar. Naam. Ya, boleh. Tapi bolehnya di sini karena laki tidak menunaikan kewajiban. Nah, sekarang perkaranya, kalau laki sudah menunaikan kewajiban kepada pian, duit harian dibarii, ongkos makan cukup, batutukar itu dan ini keseharian cukup, lalu pian maambil duit laki kada bapadah, napa hukumnya? Napa hukumnya, Bu? Maling. Ah, maka aku bininya, Guru. Biar bininya. Karena itu ampun laki, Bu ai. Itu kisahnya. Nah, ingatakan tuh, bujur-bujur, jangan mentang-mentang lakiku kalo. Bujur ai laki andika, tapi hukum tetap berlaku. Itu ingatakan tuh lah, aslinya tuh seperti itu sebenarnya. Nah, namun lalakian kita nih alhamdulillah bijaksana. Bijaksana, Bu ai, lalakian nih alhamdulillah. Lalu inya bapandir, umanya ngaran kita hidup berumah tangga, apa nang jadi ampunku, jadi ampun ikam. Cuma lakian ai bapandir nang kaya itu tuh, dililihat jua bininya nang kaya apa. Bininya kikiraan pina talalu liar, diucapi nang kaya itu, bahujung sertifikat sandakannya. Ngalih pian. Apa nang jadi ampunku, jadi ampun ikam. Nah, tu mulai harta bersama. Tapi tetap bibinian itu jangan mantang-mantang laki maucapi nang kaya itu, lalu kada bapadahan lagi wan laki. Tumat kahilangan laki lawan duit. Di kantong bajajal sajuta, itungi 500 ja tasisa. Diinterogasi, kamana duit 500? Sudah ja kubariakan tadi, ada kakanakan bapintaan, kuatar wadah uma 300. 200 kusadakahakan tadi. Lawan nang yatim nintu, lawan nang janda sebelah situ, kuatari tadi. Iya, kada apa-apa pian, cuman laki takajut jadinya. Kenapa kada apa-apanya tadi? Karena sudah ada pandiran pian secara umum. Artinya harta laki, harta bini, harta bersamaan. Tapi tetap ja ulun tadi, bapadah itu jauh lebih baik, Bu ai. Apalagi mun kadada laki maucapi, nang mana ampunku, itu jadi ampun ikam. Laki kadada maucapi, pian kada bapadah, jelas banar salahnya. Nah, ingatakan tuh bibinian ai, jangan kisah jadi urang pamurah, tapi lawan laki katulahan. Nah, luput lah, ingatakan itu, berumah tangga tuh kaya itu urang. Ndak bejujumput ampun laki itu bepikir-pikir. Bahaya jua pang, satu sisi bagus lalakian itu. Anu, ujarnya hartaku nih harta bini. Satu sisi bagus memang. Tapi sisi lain ada negatifnya. Kalau-kalau hati bininya tuh kada baik. Mun hati bininya kada baik, sertifikat sandaakannya, sepeda motor jualinya. Laki tulak ke Samarinda seminggu, bung, bulik sepeda motor dua buah kadada. Sakali dicari ada di dialir Pal 10 situ. Ah, jar urang napa tak ke sini, bini pian jar urang jual. Hah, jarnya laki. Babisa-bisa. Nah, tu kada baik jua bibini nang kaya itu. Kada baik lah. Harta laki tu dijagaakan bibinian ai. Dah, nah itu keempat lah. Kelima, alaiha alla tasuma tatawwu'an illa biiznih. Jangan puasa sunat kecuali ridhonya. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tasumu imra'atun illa biizni zaujiha." Tidak boleh berpuasa oleh seorang bibinian kecuali dengan izin lakinya. Maksudnya puasa sunat, boy. Pian handak puasa sunat, bagi pian nang baisi laki, wajib minta izin lawan laki. Catatannya bila puasanya sunat. Kalau puasa wajib, guru, kada apa-apa kada beizin. Tapi alangkah bagusnya tetap minta izin. Contoh puasa wajib, bayar hutang puasa Ramadan tahun tadi. Binian ni haid 6 hari, lalu handak bayar puasa, mun kada bapadah lawan laki, kada papa, karena itu hukumnya wajib. Tapi alangkah bagusnya amunnya bapadah. Nang kedua, puasa nazar, tu wajib. Aku jar bila ampih garing, aku puasa kaina sehari. Nah, pas ampih garing, puasa wajib berarti. Tu kada bapadahan, kada papa. Atau nang ketiga, puasa bayar kafarat. Kafarat tu artinya bayar sanksi. Misalnya, urang ni pernah malanggar sumpah. Demi Allah, jar, aku kadada manggawi nang ngintu, padahal manggawi. Berarti urang tu malanggar sumpah, ada kafarat sumpah. Kafarat sumpah itu puasa 3 hari, tetapi tidak wajib berturut-turut. Hari ini puasa, isuk kada, isuknya puasa pulang. Kada apa-apa, kada wajib jua berturut-turut. Nang penting niatnya bayar kafarat sumpah. Jangan enteng-enteng pian basumpah, nah, lillahi ta'alanya aja. Lillahi ta'ala tarus. Nang lillahi ta'ala bujur to ja, padahal awak malanggar. Itu bayar kafarat sumpah. Atau lakian, imbah manzihar bini. Tahu lo pian manzihar bini? Tu haram tu bagi lalakian manzihar bini. Zihar itu artinya menyerupakan bini dengan mahram. Maksudnya jasad bini lah, awak bini. Misalnya, mahramnya kita, mama kandung kita, misalnya. Lalu kita ni baucap wan bini kita, "Uma ai biniku bungasnya, jariji pina lantik-lantik, sama wan jariji mama." Ketika lakian baucap seperti itu, jatuh hukum zihar karena menyamakan jari bini dengan jari mama. Haram hukumnya bajima bila tasambat itu. Halal kembali bajima bila imbah bayar kafarat zihar. Napa kafarat zihar? Pertama, memerdekakan budak. Kadada lagi wahini. Pindah berarti nomor dua, puasa 2 bulan berturut-turut. Imbah tuntung 2 bulan bayar kafarat puasa tadi, hanyar bulih bajima wan bini. Bila kada tuntung balum bayari, bawa bajima, bazina hukumnya. Paham lah lakian? Makanya handak kawin tu nuntut ilmu hulu. Paham-paham. Ini macam-macam, mamuji bini manyamaakan lawan uma. Mamuji bini manyamaakan lawan ading. Mamuji bini manyamaakan awak bini disamaakan lawan anak kamanakan. Itu mahram kita namanya. Haram hukumnya lah. Mun handak jua tuh mamuji bini, samaakan wan artis kah? Uma biniku ai hidung kada kalah pang lawan Ashanti, bini Anang Hermansyah. Uma biniku ai, anu, bagusnya bibir kada kalah pang lawan Dewi Persik. Nah, pian bakula lah lawan Dewi Persik, kada kalah? Nah, kada apa-apa. Nah, itu tah. Ini menyerupaakan bini jeriji tangan atau tangan kah, batis kah? Sama aja lawan mama. Nah, kada kawa am handak berhubungan badan. Nah, itu kafarat zihar ngarannya. Nah, jadi kembali ke kisah binian tadi. Amun bibinian manggawi puasa nang wajib, maka tidak apa-apa amun kada baizin. Tapi bagusnya tetap baizin. Namun apabila puasanya puasa sunat, maka hukumnya wajib minta izin. Ulun isuk puasa abahnya ai, puasa Senin Kamis. Puasa ulun hari Asyura, puasa ulun hari Arafah, wajib minta izin lawan laki. Bila laki kada maizini, kada boleh puasa. Mangaras jua tatap puasa, badusa. Hen, mentaati laki wajib, puasa hukumnya sunat. Maasiakan nang sunat lah, nang wajib ditinggal. Luput. Nah, itu hati-hati bibinian ai. Bahkan bibinian tuh mun inya kada bapadah misalnya nih. Puasa inya hari itu, hari Senin misalnya. Ujar lakinya, "Aku handak nah jam 1 siang. Bah datang ka rumah bagawi, asa ngapa kah? Aku handak nah," jar laki. "Ulun puasa," jarnya bini. "Ah, kada tahu aku," jarnya laki, "pokoknya aku handak." Nah, maka binian harus membatalkan puasanya. Batalakan puasa sunat pian, layani laki pian. Bah, pang guru, kaya apa puasa tadi? Ada ja lah pahalanya. Itu urusan Allah Ta'ala. Nang jelas melayani laki hukumnya wajib. Bepuasa sunat tadi hukumnya sunat. Amunnya laki kawa maarit, ayu ai. Ayu ha, jarnya laki, ku maarit 4 jam lagi. Mun inya kawa maarit. Gusi ha inya kada kawa maarit. Barii haja. Batalakan gin. Nah, kaya itu tuh lah. Bibinian tuh kaya itu tuh. Kada boleh puasa sunat amun kada baizin lawan laki. Bila sudah dapat izin, hanyar boleh. Itu tah. Keenam, alaiha alla tantaliqa illa biiznih. Jangan berjalanan atau musafir tanpa izinnya. Haram hukumnya bibinian bajalan mun kada izin laki. Tulak ziarah. Napa hukumnya ziarah? Sunnah, bagus. Tapi kada bapadah lawan laki. Takuliling kampung laki mencari, "Adakah nihat biniku?" jar laki. Bari supannya pang. Kada tahu jar urang. Sakalinya baya dicek lokasi HP, ada urangnya di Jawa Timur, di Sunan Ampel. Umai, jauhnya manyubarang laut. Bapadah kada lawan laki. Selama inya di perjalanan, kada dapat izin lakinya tadi, dosa sabarataan. Nah, beziarah tapi dapat dosa. Tu am kasusnya tah. Makanya handak baamal tu bailmu dulu. Jangan ziarah, jarnya laki. Kawani aku ja di rumah. Kawani laki. Itu. Boleh ai ziarah lamun lawan aku. Nah, lawan sidin baziarah. Mun lawan kakawanan, aku kada bari izin, jar laki. Maasi-asi ngarannya gin urang balaki. Handak kayasinan, ibu-ibu nih. Handak baburdahan, badalailan, wajib bapadah lawan laki. Handak hadir di acara yang sifatnya tidak fardu ain, acara maulitan, Isra Mi'ratan, bahaulan, wajib bepadah lawan laki. Nah, tulak ka mana-mana tu wajib bepadah lawan laki. Laki kadada di rumah, telpon, WA sidin, "Ulun bajalan kawakah, ka mana?" jar laki, jelas-jelas. Kaya itu orang jadi bini solehah tak? Amun cagaran hari-hari pang guru tabulik-bulik, misalnya rutinitas nih, pokoknya bila imbah sumbahyang subuh, bini ni tulak ka warung nukar nasi kuning. Bulik nukar nasi kuning, mandii anak, majui anak, maatar anak sekolah. Tapi hari-hari tu nah nyaman izinnya izin umum. Ulun abahnya ai, bila imbah sumbahyang subuh pasti turun cariakan pian nasi kuning, habis tu kena jam 8 maatar anak sekolah, bulik kena ulun jam 8.30. Mun laki tahu dah hari-hari nang kaya itu bepadah ja secara umum. Jadi laki kada abut lagi. Tahu dah jadwalnya, bila inya kadada di rumah, hari turunan sekolahan, berarti ke sekolahan teh nya. Tu bari izin umum ja lalakian ai, kada perlu nang ulun turun lah, ulun turun lah, bepadah kaya itu kada perlu gin. Cuma bagus lagi mun kawa hari-hari kaya itu, ulun turun yang lah, saliman dulu wan laki, hanyar turun membawa anak sekolah. Itu tah. Munnya kada, tabalujur lakinya jauh banar, bari haja izin, izin umum, artinya bila urusan rumah di rumah, mencari makanan kah, mencari sayur kah, mencari apakah jarnya laki, maatar anak sekolah kah, kada perlu gin bapadah lagi wan aku, aku ridho haja asal tujuan ikam ke situ. Berarti bila mambilok, wajib bapadah wan laki. Ulun handak mambilok ka wadah kawan satumat, kawakah? Bapadah wan laki. Karena izinnya tu kadada ka wadah kawan. Ini kada, mentang-mentang dibari izin turun, maatar anak sekolah sakalinya layau. Ka wadah kawan balalah maukur timbuk. Mana-mana ka balalah. Nah, kada boleh ya tu binian ai. Wanita salehah nang menunaikan kewajiban laki, wajib inya minta izin bila handak bajalan. Dulu ada tuan guru bisi bini dua. Salah satu daripada bini sidin ini ada nang bajalan kada bapadah wan sidin. Maka jauh pulang bajalannya, kada bapadah. Saking tegasnya si tuan guru tu tadi, sidin kada memaafkan bini nang wani melangkah pada rumah jauh banar. Kada dimaafkan sidin. Mungkin jaka parak kira-kira dimaafkan sidin. Ini sampai jauh banar. Jar urang tuha bahari talalu lanjar jar. Talalu lanjar bajalan. Bulik bini tu tadi ka rumah, ikam kutalak, jarnya laki. Langsung talak sidin. Karena ini merupakan bini nang kada baik, jar sidin. Wani kaluar rumah laki kadada dan kada bapadah. Itu bini nang kada baik. Nah, sampai tegasnya tu kaya itu sidin. Ada dulu kaya itu nah, tuan guru tu saking tegasnya sidin. Sabda Rasulullah, "Laisa laha an tantaliqa illa biizni zaujiha." Tidak ada bagi bibinian itu bahwa inya boleh berjalan atau musafir kecuali dengan izin lakinya. Sekarang bibinian batakun lawan kita. Guru, jar, kalau bibinian kemana-mana wajib minta izin lawan laki, apakah laki wajib jua minta izin dengan bini? Inya kada terima binian tu bila dianu kaya itu, lalu membalik ha tatakunan. Dan ini fakta, soalnya ulun hanyar minggu tadi kejadiannya ditakuni urang. Kan jar dalam agama, binian kemana-mana wajib minta izin lawan laki. Pertanyaannya, kalau laki pang turun pada rumah, wajib lah minta izin wan bini? Nah, jawabannya, kada. Laki kada wajib minta izin lawan bini, kada wajib, boy. Tapi bagusnya laki tu bapadah supaya bini kada mauk mancarii. Manya aku badum lah di gardu. Jam berapa naik? Jarnya bini. Jam 1 paling lambat. No, bagus kaya itu, wajib kada. Turun inya pada rumah, kada bapapadahan wan pian. Badusa lah laki turun pada rumah kada bapadah? Kada. Kadada aturannya nintu. Bah, berarti kada adil, Guru ai. Nah, pian jangan memprotes hukum Tuhan. Ini hukum agama nih, nih. Lakian itu inya turun keluyuran ke mana-mana, inya kadada sesuatu hal yang berat yang harus dijaganya. Kalau bibinian keluyuran ke mana-mana, itu berat. Seorang jadi bini, jam 1 masih keluyuran, jam 2 malam masih keluyuran. Apa habar dicari keluyuran di luar rumah? Maka laki ada di rumah. Jadi laki diapai? Kaitu jua, Guru ai, kami, jar. Hon, protes lo kok. Kaitu jua kami, Guru ai, jar. Kami ada di rumah, kenapa laki harus turun? Mungkin inya handak mencari satutumat ah, mencari angin di luar. Kan aibnya lalakian tuh kada kaya aib bibinian. Ada lah tadangar lalakian batianan? Kadada lah. Amun inya mahamili orang, aib-aib jua, tetapi tetap lebih besar aib bibinian nang dihamili orang. Inya mahamili orang kadada bakasnya. Tapi mun binian dihamili orang, babakas kada? Baganal kada parut ta? Baganal parut. Dan itu memang sudah haknya laki. Laki itu keluar rumah kada beizin wan bini kada papa. Tapi bagusnya bapadah supaya bini kada abut. Aku badum manyai ka gardu, aku main PS satumat. Oh, manganak aja masih. Main PS-nya laki, sampai jam 3 hanyar bulik. Kada bagus pulang nang kaya itu tuh. Bapadah, bagusnya si laki tetap bapadah walaupun kada wajib. Ada bibinian wajib bapadah ke mana-mana inya handak tulak. Wajib seperti itu. Ketujuh, alaiha an turabbi auladahu tarbiyatan islamiyah. Mendidik anak-anaknya akan didikan secara Islam. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Semua anak yang dilahirkan, dilahirkan atas fitrahnya sendiri, suci sendiri. Fa abawahu, maka kedua orang tuanya, yuhawwidanihi, membuatnya jadi Yahudi, wa yunassiranihi, membuatnya jadi Nasrani, wa yumajjisanihi, dan membuatnya menjadi Majusi. Kewajiban seorang bini di antaranya sama dengan kewajiban laki, mendidik anak dengan didikan Islam. Wajib itu. Dan bibinian lebih berperan dalam pendidikan anak. Karena bibinian hidupnya lebih banyak dengan anaknya ketimbang lakinya. Abah ini biasanya banyak di luar. Abah itu banyak di luar dan kadang-kadang abah itu mendidik anaknya langsung bersentuhan dengan lapangan. Kalaupun ia mendidik, ia mendidik langsung di lapangan. Kalau mama itu lebih banyak di rumah dengan anaknya. Apalagi anak mulai bayi sampai umur belum sekolah, wan mamanya aja. Kada mungkin umpat abahnya begawi. Apalagi abahnya manu kumbin. Kada mungkin bawa bayi, baimpuan bawa bayi ke pehumaan. Asa kada mungkin. Maka mamanya di rumah nang maharagu inya, mendidik inya. Kemudian anaknya sekolah, tetap abah kada tapi mendidik, abah tulak begawi, anaknya di sekolahan. Bulik sekolah, tatamu mamanya pulang. Malam-malam hanyar tatamu abahnya. Kadang-kadang anak itu bisa kada sempat tatamu abahnya. Abahnya tulak begawi, anak masih guring. Abahnya bulik begawi, anak sudah guring. Sampai baya anak itu ganal, kada tapi pinandu wan abahnya. "Mak, mak," ja, "ada paman ngatok lawang." Baya umanya buka, "Abahmu tuh hai," ja. "Mu abah kah, Mak?" ja. Sampai kada pinandu, karena rancak kada melihat. Tulak begawi anak rahatan guring, bulik begawi anak sudah Guring. Banyak lalakian kaya itu. Banyak. Demi mencariakan nafkah nang halal. Berarti siapa nang berperan dengan pendidikan anak paling utama? Umanya. Si bini ini nah yang paling berperan. Habib Ali tah nang mangarang Maulid Habsyi. Habib Ali itu ketika lahir, abahnya masih ada di Hadramaut, di daerah Qasam namanya. Desanya ngarannya Qasam, salah satu desa yang terletak di lembah Hadramaut. Lahir Habib Ali, abahnya masih ada di kampung. Lahir Habib Ali langsung dibawa oleh, apa namanya, abah sidin ka wadah guru sidin. Berita itu dibawa. Siapa paguruan abahnya Habib Ali? Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, nang mangarang qasidah Ya Arhamar Rahimin tah. Guru, ulun dibari Tuhan anak lalakian. Siapa ngarannya? Langsung betakun, ujar Habib Abdullah, beri anakmu dengan nama Ali. Ali ngarannya. Dengan maksud supaya ia mewarisi kawalian datuknya dulu yang bernama Al-Imam Ali bin Alwi yang ada di Qasam. Jauh sebelum lahirnya Habib Ali, di Qasam itu ada Al-Imam Ali bin Alwi yang punya karamat. Bila sidin membaca "Assalamu alaika ayyuhan nabi", Nabi langsung menjawab, "Wa alaikassalam ya syekh," jar Nabi. Suara Nabi itu didengar oleh talinga sidin dan didengar oleh talinga urang-urang nang di parak sidin. Bila sidin tuh jadi imam, pas tahiyat, mbah tuntung baca at-tahiyatul, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." "Wa alaikassalam ya syekh," jar Rasulullah menjawab. Dan itu didengar oleh jamaah nang hadir pada saat salat berjamaah itu. Itu dulu, jauh sebelum lahirnya Habib Ali. Kuburan Al-Imam Ali bin Alwi ini ada di pemakaman Zambal jua, di Kota Tarim, Hadramaut. Jadi jar Habib Abdullah, ngarani anak ikam Ali supaya inya dapat derajat kaya datuknya dulu, kawaliannya kaya datuknya jua. Murid yang ta'alluqnya kuat kepada gurunya, kada manawar pemberian gurunya. Kada kaya kita tuh lah. Kita datang wadah tuan guru, "Guru, siapa am ngaran anak ulun?" "Abu Bakar," jar sidin. Tuhanya kan memprotes. Dintu jar sidin nang tajaga wae. Umar. Uma guru. Umar ading arwah abah. Iya kah jar sidin. Mun dintu nang tasugih ai. Usman jar sidin. Jangan guru ai. Usman Pak RT di subalah. Uma jar guru. Han memprotes lah kak. Amun orang yang bertaslim lawan guru, taslim itu artinya menyerah. Apa ujar guru? Inggih, ujar inya. Bari ngaran anak ikam Ali. Inggih. Langsung. Sammaituka bima sammakallah. Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Langsung diambil. Nah, ketika selesai memberi nama kepada Habib Ali, Habib Ali ini masih halus, ditinggalkan oleh abah sidin. Ke mana? Habib Abdullah bin Husain bin Tahir memerintah, "Eh Muhammad, ikam pindah ke Mekah. Ikam jadi mufti di Mekah." Waktu itu beliau dihajatkan jadi mufti di Mekah. Mufti itu jaka di Indonesia gabungan antara MUI dengan Kementerian Agama. Salah satu tugas mufti itu kan memutuskan hukum, memutuskan satu Ramadan, memutuskan pabila hari raya, itu tugas mufti. Ditinggalkan ke Makkah. Bini ini baanakan halus. Hubabah Alawiyah binti Husain Al-Jufri, mamanya Habib Ali itu. Hubabah ini nang maharagu Habib Ali mulai lagi halus. Abahnya kadada, abahnya di Makkah. Kan? Lebih banyak hidup dengan Hubabah. Lebih banyak hidup dengan mamanya Habib Ali itu. Tapi mamanya ini dasar wanita salehah, alimah, afifah, salehah, alim, menjaga diri, kemudian salehah orangnya, waliyah, jadi wali pulang. Setiap hari Habib Ali itu dididik. Kena bila ada majelis tuan guru besar, Habib-Habib nang luar biasa, nang kibar-kibar, dibawa Habib Ali ke situ. Habib doakan Ali, didoakan Habib Ali panjang lebar oleh wali-wali pada zaman itu. Beri inya ijazah, diberi ijazah mulai lagi halus. Itu mama nang mendidik. Kan kaya itu, Bu ai, harusnya pian tuh bila tetamu tuan guru, tetamu orang alim, tetamu habaib, tetamu orang soleh. Suruh anak tuh bersalaman lawan orang alim. Minta doa dengan orang alim. Kaya itu, ada kita nih salah. Bila tetamu orang alim, kawa kah guru bakudak anak ulun lawan pian? Jadi minta doanya tuh kadada lagi, bakudak nomor satu. Itu perubahan banar sudah. Nang zaman dulu dengan wahini perubahan banar. Orang dulu bila tetamu orang alim minta doa gasan anaknya. Jadi kita minta bakudak, minta bagambar. Doanya kada penting, yang penting bagambar. Lalu kawa ai maandak di status, "Alhamdulillah, anakku bagambar wan sidin. Mudahan alim kaya sidin." Mbah jua, orang wan sidinnya nang minta doa. Itu utama jua toh. Lalu dididik Habib Ali itu oleh mama sidin. Mama tarus nih nang mendidik. Bujur-bujur bertanggung jawab. Sampai Habib Ali itu, Bu ai, diberikan motivasi, dorongan. Bahasa kitanya kaya ini nah. Le, jar mamanya. Ikam jangan bapadah anakku amun ikam belum tamimpi Rasulullah. Ikam jangan bapadah anakku, jangan bapadah aku himung bisi anak kaya ikam, kalau ikam belum badapat lawan Nabi Muhammad. Akhirnya ucapan itu menjadi cambuk gasan Habib Ali, supaya beliau dalam waktu yang secepat mungkin harus badapat dengan Nabi Muhammad. Itu mamanya nang mendidik mulai lagi halus. Makanya Habib Ali itu pian rancak tamimpi Nabi, bahkan rancak badapat baikung lawan Nabi. Bahkan ungkapan-ungkapan Habib Ali adalah ungkapan orang yang sedang kangen, rindu berat dengan Nabi Muhammad. Maulid Simtud Durar, Maulid Habsyi itu isinya kata-kata yang sangat, istilahnya seperti untaian pujian, untaian kata mutiara istilahnya. Yang bersusun, isinya pujian kepada Nabi Muhammad. Karena bahasanya Habib Ali itu bahasa orang yang sedang bercinta, mengungkapkan rasa cinta kepada kekasihnya. Makanya Maulid Habsyi itu bahasanya bahasa kayak orang menggombal kah bahasanya, model kekanakan wahini tah. Model memuji itu memuji banar kaya itu nah. Istilahnya bahasanya tuh kaya itu. Kada nang kaya mun Maulid Barzanji kan biasa aja kata-katanya, lebih kepada sejarah isinya. Nabi Muhammad nih siapa, abahnya siapa, kainya siapa. Itu Maulid Barzanji kaya itu. Kalau Maulid Habsyi ini lebih banyak ungkapan-ungkapan. Karena memang si pengarangnya ini orang yang hanyut dengan Nabi Muhammad. Yaitu Habib Ali. Nah, di mana beliau dapat keberhasilan itu? Mamanya kuncinya. Kunci awal lah. Kunci awalnya itu mama sidin menjadi kunci awalnya. Nah, makanya, Bu ai, pian handak bahasil anak pian tuh kunci pertamanya di pian. Kaina-kainanya hanyar inya beisi perguruan. Nang awalnya nih dulu pian jadi kuncinya. Pian bertanggung jawab paling besar terhadap pendidikan anak-anak pian. Makanya jadi kuitan tuh jangan pina aneh-aneh. Mamanya tahu baigal hadapan TikTok. Anak pacang jadi napa? Mamanya ke mana-mana kada bakarudung, ya anak umpatan. Coba kalau mamanya tuh bakarudung tarus, busana muslimah tarus, anak dengan sendirinya meniru kayak apa mamanya. Makanya kata Imam Ghazali, lisanul hal antaqu min lisanil maqal. Lisanul hal maksudnya perbuatan, itu lebih berkesan ketimbang perkataan. Mamanya nyuruh anaknya bakarudung, tapi mamanya balahai. Mana mau anak nurut? Mama haja kaya jablay janya. Sambatinya kaya itu. Coba mun mamanya nang bakarudung, sudah bakarudung, liput pakaian muslimah, lalu bapandir, "Nak, puruk karudung." Anaknya gampang mencontoh karena mamanya sudah bakarudung. Sumbahyang, itu jua tak. Nak, sumbahyang, baliuran muntung pian nyuruh sumbahyang. Pian lingkar-lingkur hadapan TV. Toh, sumbahyang. Muyak, Ma ai, jinya. Mama aja kada sumbahyang. Nah, diprotesnya. Sama abahnya kaya itu jua. Sumbahyang, Toh, bila kada sumbahyang, aku pupuh. Abah aja kada sumbahyang, jinya. Aku tuha, jar abahnya. Wah, haratnya. Jadi kakanak haja lah, Bah, jar, nang wajib sumbahyang. Jangan pati banyak pandir, jar. Aku banyak makan uyah. Dintu, Bah, aja habisakan ai uyah di dapur tu, jar. En. Kaya itu tarus pang. Nah, kita nang memberikan contoh kepada anak-anak kita. Tanggung jawab besar si mamanya tu nah, tanggung jawab besar. Nah, makanya biasanya anak tuh mun dididik mamanya, insya Allah pengaruhnya lebih besar. Lebih besar, insya Allah. Makanya mun sawat kakanakan tuh leh, kehilangan mamanya. Mamanya nih mati misalnya. Apalagi sawat sarak. Mamanya nih meninggalakan anak. Beh, itu ibarat kaliangan, kaliangan pagat. Istilah orang tuha bahari, hancur pabarasan. Ya kah? Jar orang tuha bahari jar, hancur pabarasan. Napa maka hancur pabarasan? Umanya kadada lagi di rumah. Berapa banyak kakanakan tuh mati abah, umanya masih ada, umanya masih maharagu, bujur menjagai. 10 ikung ditinggalakan anak, mati abahnya, halus-halus nggaduhi anak, hidup haja. Banting tulang, jangan, jangan banting tulang, patah. Bausaha umanya mancariakan mahidupi nang 10 nih, hidup aja, sorangan, hidup aja. Mamanya luar biasa, apa nang ada digawi gasan anak, asal halal. Hidup aja nang 10 nih, abahnya dada lagi. Tapi mun abah batinggal anak, abahnya nih ditinggali anak 10 ikung. Bini sidin mati, mamanya mati nih, anak nang 10 nih mamanya mati. Suruh abahnya gaduh. Kikira ah, tagaduh ha kada ah? Tagaduh ha kada kah? Karancakan kada. Abahnya aja mau handak babini. Mana lagi tagaduhi anak, manggaluti bibinian. Kada lagi tagaduhi, saikong bah susu, saikong bah ee. Mana abahnya hakon? Akhirnya napa? Anak dioper-oper. Oh, bisi dangsanak, ada nang mandul, atar badua ka sana. Oh, ada pulang anu, anak kamanakan mandul, atar pulang ka situ badua. Akhirnya taka urang. Pacah pabarasan, hancur pabarasan, jar urang tuha bahari. Mun abahnya, apa, mun mamanya sawat mati. Tapi mun abahnya nang mati, kakanakan tu kada tapi kaya kaliangan pagat, kada tapi. Karena pengaruh mamanya tu luar biasa. Luar biasa. Apalagi sawat sarak lah. Mamanya ni ada, tapi membuang lawan anak. Bah, itu mental anak tu rusak banar. Rusak banar. Makanya dalam hukum fikih itu kan bab hadhanah. Hadhanah itu artinya bab maharagu anak. Kalau terbelujur nih, misalnya terjadi perceraian. Anaknya belum berumur 7 tahun. Itu mutlak hak mamanya. Jangan tapi disidang-sidang lagi. Siapa jar nang anu, abahnya kah menggaduh mamanya? Hukum fikih wajib mamanya gaduh, selesai. Bila anak belum berumur 7 tahun. Tapi kalau sudah usianya 7 tahun atau lebih, kalau disidang silahkan. Ni anak ni handak umpat siapa? Takuni anaknya, karena itu sudah pintar. Urang murahik sudah, parak balik. Itu sudah pintar. Nak, ikam umpat siapa? Umpat abah kah umpat mama? Ulun umpat abah aja, jarnya. Tasarah inya, mamanya kada kawa mangarasi. Itu harusnya dalam hukum. Nah, kecuali nang di bawah 7 tahun tadi umanya dasar nyanyok. Mun diunjuk anak taka situ pacang mati 2 hari. 2 hari ja inya maharagu mati. Misalnya, mamanya ni dasar kada bertanggung jawab. Bibinian nang jelek banar mamanya ni, naudzubillah min dzalik. Lawan anak kada tahu manahu, bari makani kada hakun, nyusui kada mau, menjaga kada, buhujung timbainya ka tong sampah. Nah, kalau melihat sikon seperti itu, abahnya boleh aja maambil. Ya, itu tah. Tapi mun mamanya normal aja, mamanya baik aja, umurnya belum 7 tahun, mama aja nang menggaduh. Bila inya ganal, silahakan handak umpat mama kah umpat abah kah. Inya ganal sudah, bisa inya membedakan. Aku janya umpat mama 4 hari, umpat abah 3 hari, terserah inya. Sarah inya. Karena itu masih ada apa namanya, apa hak inya handak umpat siapa, inya boleh memilih. Nah, itu tuh lah. Jadi bibinian ini wajib banar mendidik anak bibinian. Lalakian ini banyak kada tadidik, namun doanya lalakian gasan anaknya untuk kebaikan itu nomor satu. Makanya kita nih lalakiannya kada tapi mendidik anak, doa kita banyak-banyak. Kita kada handak melihat anak kita jadi orang kada baik. Doa tuh pang dah. Kita tuyuki doa, kita banyaki doa gasan inya, karena itu merupakan senjata kita di akhir zaman. Mun kita nang mendidik kada kadidikan kaytu nah bahasanya, kada kadidikan. Di samping kita kada sawat kaytu nah. Dah, kedelapan. Bisakanlah sampai 10 nah. عليها أن تتزين وتتجمل له. Berdandan dan berbungas untuknya. Berkata Umar radhiyallahu an, "ألا يتجمل أحدكم لامرأته كما تتجمل له." Berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma أنه قال، "إني أحب أن أتزين للمرأة كما أحب أن تتزين لي المرأة، لأن الله تعالى يقول، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف." Si bibinian ketika inya berdandan, inya bebungas-bungas, itu tujuannya gasan laki biniannya. Bila berdandan itu gasan laki. Bah pang, binian ni bisa lah tabalik? Bisa banar. Di rumah seadanya menghadapi laki nih. Lawan urang, ya Allah, tangah 2 jam bacaramin. Handak tulak ka pangantin. Karena pacang baagak hadapan urang. Hadapan laki, seadanya banar. Baju nang kada batapas 2 hari dipuruk. Katiak bau masam maraki laki. Awak kada bisa baparfum, muntung kada basikat giginya. Hah, kaitulah menghadapi laki. Nah, kada baik bibinian kaitu. Pian bila berhias tujuannya gasan laki. Habis-habis ja pian berhias tapi gasan laki. Parfum harum-harum tapi gasan laki. Amun parfum pian gasan lalakian lain, haram. Nya jar Nabi napa ta? Bibinian bila tacium aroma parfumnya oleh lalakian yang boleh nikah dengan inya, maka binian itu tadi hukumnya dikategorikan sebagai penzina. Minyak harum aja tuh, Bu ai, ciuman lalakian lain. Diistilah banar, bila baparak lalakian nang kada mahram, tiga dapa setangah kaciuman. Ada nang 100 meter aja. Sampai nang hilang urangnya, ya baunya tatinggal aja masih. Haram bibinian kaya itu. Pian boleh memakai parfum yang baunya menyengat dan menggoda itu di hadapan laki pian. Hadapan urang, pakailah parfum nang urang kada mencium baunya. Namun orang kada mencium jua bau awak pian. Awak pian bebau, urang kada mencium. Tapi bau harum nang di awak pian kada jua taka urang menciumnya. Kalau sesama bibinian kada apa-apa. Ini lakian, cinik lakian dapatnya. Akhirnya hidung lalakian nih error. Ketika hidungnya error, otaknya umpat mauk. Gara-gara mencium bau itu tadi. Lah, tuh bibinian nih, jangan berhias, jangan berdandan, berbunga-bungas karena orang lain. Tapi berbungas-bungaslah karena laki. Nah, ini am jua lah ketika lalakian nih, ujar apa, ujar ulama kita lah, jangan kawin lawan bibinian nang talalu bungas. Lalakian ai, jangan kawin lawan bibinian nang talalu bungas. Kenapa? Ya itu tadi. Mun bini kita nih talalu bungas, ngalih menjagai. Menjagai dari apa? Ya satu hal, lalakian itu lumrah sabarataan. Umum lah, umum lalakian kebanyakan. Bila melihat binian bungas itu, tapaning. Tapaning, tapaling-paling. Kada kawa kada dua kali. Itu secara umum. Amun bini kita talalu bungas, iya bisa talalu dicangangi urang jadinya. Nah, itu tuh makanya amun kawa jangan talalu bungas cari bini itu. Sesadangnya haja nang manis-manis kasai. Kaya apa manis kasai itu? Nang mamanis kasai itu inya bila orang-orang tuh jar bungas sederhana, inya dipandang tuh kada dulak. Bila talalu bungas, ngalih. Kita ngalih menjaga. Lawan jaga hati lapah bilanya bisi bini bungas ta. Asa manimburu ja lawan lalakian lain. Aku ngini ja cangangi biniku jar. Nah, lalu am bibinian nang artinya talalu bungas itu dianjurkan banar batutup muhanya. Nang bunga-bungas banar nih. Nang bunga-bungas banar. Secara umum binian itu dianjurkan menutup muhanya. Secara umum. Orang di Hadramaut itu, pian kada akan melihat wajah bibinian di sana. Kadada, karena orang bacadar sabarataan. Bila di luar rumah liput cadar lawan kerudung, kadada melihat muha. Makanya Habib Umar waktu acara hari apa kemarin, acara Heart to Heart, hati ke hati kan judulnya. Itu Habib Umar itu betunduk. Tunduk, sidin ceramahnya betunduk. Kenapa? Hadirin di muka itu banyak bibinian. Beliau kada terbiasa nang kaya itu. Karena di Hadramaut orang semuanya bibinian betutup. Dan ini tamunya kan bubuhan artis, bubuhan bibinian, sini banyak betunduk aja. Jadi jar netizen, kenapa Habib Umar nunduk-nunduk terus? Kada nang kaya biasa tuh ceramah sidin, nah, anu kaya. Karena bibinian ada di hadapan. Secara umum bibinian pakai cadar, disuruh. Bahkan dulu diwajibkan bibinian itu. Karena kemudian dilihat agak-agak menyusahkan, lalu kemudian ada kemudahan, bulih haja binian kada batutup muha. Namun asal aman daripada fitnah. Bagi bibinian nang muhanya talalu bungas tadi, nang talalu bungas nih, disunnatakan banar bacadar supaya bungasnya tuh tatutup. Jadi nang manikmati bungas tuh lakinya haja. Itu disunnahkan banar bacadar lah. Munnya kada bungas pang guru jar bacadar, ya kada papa. Kada papa ai. Cuman ingatakan binian ai, bacadar tuh ada batasnya. Bila urang handak badatang, jurang buka, harus dibuka. Karena lalakian itu beisi hak, boleh melihat wajah dan melihat tapak tangan muka belakang ketika melamar. Jadi kita badatang jar, jenguk biniannya hari ini. Sekira jangan tertukar kucing dalam karung. Biniannya bacadar. Mulai kenal sampai hari ini kada pernah melihat muhanya. Tiba-tiba lakiannya handak khitbah. Khitbah ini artinya badatang. Supaya jangan keliru, buka cadarnya. Buka. Ini baya urang anu, jangan ja. Aku kena kada istiqomah berarti aku. Oh, talalu alim galuh ai. Luput. Pas orang lagi handak melamar, di situ pian harus membukaakan karena orang berhak melihat muha pian. Sebelum inya menikahi, berhak melihat teh. Muha tu penting jua ya lah. Kada kawa pang kada melihat muha. Betutup haja tarus. Sakalinya waktu badatang kada hakun buka, tu patut dicurigai. Patut dicurigai itu. Heeh. Pas talanjur mangawini ya, Pak. Sakali dibuka, jerengau sisingut. Tabal banar. Nang kaya nang pak kumis apa? Sisingut, bada orang bibinian kaya itu. Bapadah ngaran artinya Mahline. Sakalinya Mahlane. Nah, hati-hati itu. Makanya bila urang nang melihat tu wajib, kalau pina ada nang kada nyaman bagi si nang handak bedatang, harus terbuka, jangan berdusta-dusta. Masalah jadi kada jadi itu belakangan, nang penting melihat dulu, kaya itu urang. Mun urang ahli firasat kan melihat muha, oh, cocok haja nih wan hati nih. Melihat pulang telapak tangan muka belakang, mun urang nang ahli melihat tanda, melihat am ja tangan pian jar. Nah, anu julaknya memeriksa. Nah. Kayapa julak, jar si Utuh nang di higa. Kayapa julak? Jangan gin jar. Napa julak? Pangulir ngini jar. Amun urang ahli firasat kan tahu garis tanda-tanda tangan tuh. Oh, ni tangan urang pangoler. Oh, ni tangan urang nang dikawini lakas sugih. Ni tangan urang nang panampilingan. Laki jua bisa tampilingnya. Wah, itu urang ahli firasat pang. Mun nang kita kada ahli firasat ni, kada kawa ai. Mun urang ahli firasat tu jar, melihat di tangan ni gin pinandu, sampai ka dalam pinandu. Sampai ka dalam pinandu. Itihi. Kawini ha tuh aja. Bagus barangnya jar. Oh. Julak, julak. Bagus barangnya tuh aja. Kada perlu am anu, aku ni handak wan ikam ja, lurut pang dulu ja melihati jar. Kada perlu nang kaya itu, lurut dulu salawar ikam ja, melihati dalamnya. Kadada urang kaya itu bedatang. Urang meitihi di tangan ja, telapak tangan, muha diitihi urang. Bibir nang kaya ini, binian tu alamatnya ini. Gitu. Kaning nang kaya ini, alamatnya kaya ini. Gitu. Mun disambati nang kaya itu tuh habis ketahuan rahasia perusahaan. Nya urang mau menyambat tanda-tanda kaya itu tuh bila belajar beduaan. Belajar beduaan, belajar urang sedikit, nang bubuhan santri-santri nang harus tahu kaya itu, mun di tangah umum nang kaya ini jangan dibaca-baca lagi. Bisa dibaca mun tanda umum, mun pacang mengarah kepada tanda nang talalu khusus, nah itu bahaya. Behujung bulik majelis muha kawannya dicangangi lagi. Jar guru tadi leh, jar bila bibir kaya ini, anunya kaya ini ja. Habis am camoh jadinya. Nah, itu tuh ilmu, urang ilmu firasat tuh harus kaya itu, anu, bisa melihat inya. Nah, jadi bibinian ni berhias gasan laki, bibinian lah berhias tuh gasan laki binian. Sudah, kesembilan. Alaiha alla tuti'a firasyahu man yakrahuhu. Jangan mangotori ranjang suami. Nah, paham lah pian tak? Yakni jangan salingkuh. Artinya itu pahumaan, pahumaan laki. Jangan dihumai oleh orang lain. Paham lah binian lah? Pahumaan laki jangan sampai ditanami oleh orang lain. Itu pahumaan tuh ampun laki. Ampun pian tuh pahumaan. Asaknya ampun laki. Umangannya. Umangan kah? Halonya nih. Ampun laki. Kada bulih ada asak nang lain masuk. Umangan nang lain masuk kada bulih. Banih nang lain baandak kada bulih. Haram hukumnya. Bibinian kada kawa handak balaki banyak. Kada kawa. Luku ai pian menuntut keadilan. Lalakian guru bulih ha babini banyak. Kanapa binian kada bulih balaki banyak? Nah, jangan dipandir nang kaya itu, kada cucuk sudah. Lalakian inya babini banyak, anaknya jelas. Banihnya tetap banih itu-itu aja. Walaupun pahumaannya belain, syuting di Anjir, syuting di Mangguruh, syuting di Kapuas, syuting di Palangka. Ampat pahumaannya belain, tapi banihnya satu, cihirang. Cihirang kan apa ngarannya? Nang likat nintu nah, gaya lakatan lagi. Tapi banihnya sebuting, jelas saja. Siapa jar ampun pahumaan ini? Si Ano, jelas. Coba binian, talalu banyak nang mahumai. Pahumaannya sebuting. Di Anjir pahumaannya. Tapi nang mananami urang mana-mana. Datang saikung pajal, datang saikung buat, datang saikung cucuk, datang saikung tanam. Jadinya napa? Saikung bawa cihirang, saikung bawa banih ir, saikung bawa lakatan, saikung bawa siam. Jadinya napa? Jadinya apa? Kada jelas lagi jadinya. Nah, itulah perkawinan orang jahiliyah dulu, Bu ai. Bibinian tu bila bujang mambari tanda di halaman, datang kena lakian. Aku ja ngawini jar. Baampat balima datang. Saikung nanam, saikung nanam, saikung nanam. Hung batianan biniannya bakumpul pulang nang mahamili tadi. Kena diundi ta, siapa nang jadi abahnya? Bakuncang. Atau nang paling mahirip, itu nang jadi abahnya. Jaka batiga nang mananam. Siapa leh? Anggap aja pilanduk, tanggiling, lawan jarapah. Pilanduk, tanggiling, jarapah. Mahamili warik. Batianan warik. Ini bakumpulan kena bila si warik nih handak baranak. Mahirip pilanduk kah? Mahirip tanggiling kah? Mahirip jerapah kah anaknya? Mahirip tanggiling, tanggiling suruh gaduh. Berarti tanggiling abahnya. Kan lucu jadinya nang kaya itu. Islam datang membawa hukum yang tidak hanya masuk di akal, tapi hukum ini betul-betul bermanfaat dan menjaga martabat. Nasab itu jelas jadinya. Si anu anak si anu, jelas. Itulah kenapa Islam melarang orang berhubungan badan amun kada nikah. Busiah jadi anak, anak siapa? Oh, jelas saja guru ai jar nang mahamili itu-itu jua orangnya. Dasar itu jua orangnya, jelas saja tetap tidak diakui kalau tidak nikah. Si tanggiling nih mahamili. Tapi tanggiling kada manikahi, dihamilinya bedahulu. Biar itu banih ampun tanggiling, tetap kada kawa disambat anak tanggiling. Kada kawa. Inya kada nikah. Kada kawa dipadahkan tanggiling abahnya. Maka kakanak nang terlahir daripada hubungan di luar nikah itu, sebenarnya kakanaknya kada berdosa. Nang berdosa tu gawian mama abahnya. Namun tetap inya takana efek sampingnya, Pak ai, Bu ai. Tetap. Sampai ada istilah ulama, kalau di kampung ada 100 orang baik, di dalam 100 itu ada 10 anak hasil zina, yang 90 akan rusak gara-gara yang 10 tadi. Sampai kaya itu. Kalkulasinya toh, persentasenya, pengaruhnya anak nang kada bagus itu tadi. Nah, makanya am ta, jangan sampai terjadi mengotori ranjang suami. Berujung batianan, lakiku jua aja nang maniani aku, jar sakalinya banih urang tacampur di pahumaan tadi. Naudzubillahi min dzalik. Dah, ke-10. Alaiha an tu'ina zaujaha li ta'atillah wa birril walidain. Menolongi suami taat kepada Allah dan bakti kepada orang tuanya. Nah, ini kewajiban bini. Kewajiban bini menolongi laki taat lawan Allah. Pian tuh, Bu ai, kada perlu gin banyak bisi amalan sebenarnya. Ya, kalaunya kawa, bagus. Bukan berarti ulun nyuruh pian kada baamalan. Kalau pian kawa banyak bisi amalan, bagus. Namun tetap pian mengerjakan kewajiban pian sebagai bini. Tapi kalau misalnya gara-gara pian mengerjakan kewajiban pian sebagai bini, akhirnya pian kada kawa menggawi amalan-amalan lain, kada apa-apa. Aku ni guru ai kaya apa handak basalawat 1000. Hari-hari ja gawian itu-itu ai taputar, kadap are. Bangun guring, jarang banyu, maulahkan laki, itu ini, mandii anak, maatar sakulah, basasapu, malap lantai, batatapas, badadadai. Barabah satumat manyayur, siang are. Datang laki makanan, bababasuh piring, basisimpun, satumat duduk nonton TV, asar are. Tuntung asar mandi pulang, guru ai ulun, manapasi baju pulang, ampun laki, ampun anak, sagala macam, basasapu pulang, karena dabu banyak banar, guru ai, ari kada tapi hujan. Panas ha pulang, lapah guru ai, kada karasan, magrib pulang. Malam mikirakan makan malam pulang. Wayah mana ulun sawat basalawat 1000 kali? Kada papa, pian kada basalawat nang 1000 kali tadi. Yang penting kewajiban pian lawan laki tu tunai. Itu nah iyanya dulu. Namun di balik pekerjaan pian itu, Di situlah pian manolongi laki pian kawa berbuat taat. Laki kada mikirakan lagi napasi baju, karena bini nang manapasiakan. Laki tahu ambil tapih, tahu puruk baju, tulak ka masigit bajamaah. Berarti pian membantu laki untuk berbuat taat. Laki kada lagi mikirakan bamasak, kada lagi mikirakan manyanga iwak sagala macam, karena ada nang tukang masaknya di rumah. Laki turun sumbahyang juhur bajamaah ka masigit, bulik nasi makanan siang sudah siap. Artinya gawian pian manolongi laki berbuat taat. Ganal lo pahala pian nang kaya itu, kada gagampangan. Jangan pian anggap enteng. Sebenarnya binian ini gampang handak masuk surga. Gampang banar. Gampang. Sumbahyang lima waktu tunai, puasa Ramadan tunai, tahutang kadada puasa Ramadannya. Harga diri dijaga, maksudnya kada selingkuh. Habis itu, lawan laki paasian, selesai. Ditawari Nabi, pintu surga mana nang ikam handak, jar Nabi. Tapi binian ni maulah barat sorangan. Nomor ampat paling barat, paasian wan laki. Itu nang banyak kada paasian. Jar laki A, inya handak X. Jauh banar. Jaka A lawan B masih parak. Ini A lawan X. A jarnya laki, X jarnya bini. Umai, nang mau kada malawan. Dan itu kenyataan, makanya disambat nang pelajaran kita setengah bulan nang lalu ta. Kenapa di naraka maka banyak binian masuk naraka? Sababnya sebuting, yakfurnal ashir, kufur lawan laki. Bahkan laki itu sudah berbuat baik, tetap dipadahkannya, dasar lalaki nang jahat. Suah lalu berbuat baik wan aku. Padahal amas ditukarakan, baju ditukarakan, nafkah dipenuhi, rumah diulahakan, kendaraan ditukarakan, paket data diisi-iakan, wifi dipasangakan, sarabanya disediakan, tetap laki dipadahkan jahat. Itu nang maulah buhan binian banyak masuk naraka. Padahal nyaman banar jaka handak masuk surga. Bapikir binian nih hidup ta. Jangan pina nang kaka itu haja seumuran kadada parubahan. Jangan bapikir-pikir hidup ta. Apalagi nang ahli majelis nih lah, bulik ka rumah kaya apa caranya paasian wan laki itu kaya apa. Nah, dibantu suami berbuat taat. Bantu suami bakti kepada orang tuanya. Nah, itu penting banar. Rancak ulun maulang-ulang, ya kah? Jar ulun rajin apa? Jangan sampai bini jadi penghalang laki berbakti kepada kuitan. Jangan sampai. Jangan sampai itu. Mentang-mentang jadi bini, laki handak babuat taat wan kuitan, dihalang-halangi. Nah, ke mana? Ka wadah mama. Bapak, matari mama duit. Kada boleh. Kita haja kekurangan duit, mapa memberi mama duit. Nah, itu mahalangi ngarannya. Apalagi sawat cemburu lawan mamanya lalakian neh. Ada lah, Pak, binian manimburu? Manimburu lawan mintuha ada lah? Ada kada? Ada kada? Ada, Bu eh. Napang takutan menjawab. Cemburu lawan mintuha, kada lawan madu lagi nang cemburu, lawan mintuha. Pokoknya bila anak ni tulak, anu laki ni tulak manuntii mamanya, rangut-rangut muha. Hakun ja 2 hari kada marawa laki. Atau si laki ni membawa mamanya bejalan, rangut-rangut muha bini. Apa hajat ikam apa? Jadi rangut-rangut kayak itu. Itu mamanya lebih berhak dengan inya. Ikam tedudi datang. Itu gin dijujurnya, hanyar ikam jadi ampunnya. Mamanya itu nang bedahulu. Jaka kadada mamanya, dada seorang jadi bininya. Lawan siapa balaki mun mamanya kadada? Kadada melahirakan nintu, datang di mana laki pian? Pohon binjai. Atau timun mas kah? Waluh dibalah, keluar anak lalakian. Berarti anak si waluh. Laki pian baisi mama, laki pian baisi abah, bantu laki pian menunaikan kewajiban untuk berbakti inya lawan mama abahnya. Kada salawasan jua mama abahnya hidup. Tampulu mamanya hidup dibantu, Bu ai. Ini nang hadir-hadir di majelis nih supaya paham. Lawan anak seorang dipadahi, lawan cucu dipadahi, kaitu ikam lawan laki galuh ai. Kaitu ikam lawan laki diang ai. Padahi to. Nang nonton live streaming nih kaya itu jua. Supaya paham, oh, aku ni bujur ai bininya nang mangawani lebih banyak daripada mamanya. Namun hak mamanya itu lebih besar daripada hak di aku. Kaya itu. Manimburu. Laki nukarakan mamanya baju 300 ribu, bamamai 5 hari. Nukarakan baju kada bapadah wan aku jar. Uma, nangapang pahabaran kaya itu? Laki handak nukarakan mamanya baju, amun mamanya ridho, nah untungnya pian jua. Dapat ridho Allah laki pian, rezekinya nyaman, kehidupannya tenang, pian jua nah nyamannya. Coba mun laki pian kana sumpahi oleh mamanya, napa habar? Mudahan, jar mamanya. Mudahan, Tuh ai, gara-gara kau talalu tunduk wan binimu, mudahan mati kada bahinak, jar mamanya. Ayo, nang rugi siapa? Saurang jua nang rugi. Makanya dukung, dukung, sadar-sadar bibinian ai, laki pian lain ampun pian haja. Inya ada baisi kuitan. Nyatakan tuh, paham-paham bujur-bujur nintu. Mun kawa pian memposisikan diri nang kaya itu, insya Allah aman damai aja. Ada nini mintuha diapa-apai kah? Nah, itu tuh nang kada bagusnya lah. Makanya jangan sampai nang kaya itu. Paham ja kah binian? Ini babnya ampun buhan pian. Paham aja kah? Tuh. Nang nganga-nganga aja nih. Paham ja kah? Nang di sarubung tuh di luar tah. Paham ja lo kok. Oh, binian. Oh. Oh, nang di sarubung, oh. Paham kah kada kah, oh? Oh, paham. Di sini barang paham dulu. Bulik ke rumah tahu am. Insya Allah paham lah. Paham, insya Allah. Gin situ gin dulu. Habis dah pembicaraannya. Kena kita sambung judul baru pulang leh. Apa judulnya ta?